Ante, belum gumatang. Ay, anya aja adeng. Buenos dias di Almoran. Buenos dias di Almoranas. Ay, anya ato ya. Inggrisira lang di kalman. Tata, Spanish maninin. Nga ti Spanish na ti Pansit Canton. Nga ta ay ang apay adeng ang kanya nga ta ti Spanish na ti Pansit Canton. Ay, jak amo aadeng apay siya ti dabagam na eh. Tamtambayak lang to eh. Tapos madamayak malantan. Balakatan. Ay, amokon. Ante pagatang mante. Pansitini, kanto tini. Kuwarta tanto o lista tanto. Lista tanto. Lista tanto ante, lista tanto. Okay? Gawid ako. Bye.